Leta Zunze Ubumwe za Amerika zohereje mu Burayi abasirikare bagize diviziyo y'101 muri Romania bakaba bari mu myiteguro ikomeye yo kwinjira ku butaka bwa Ukraine. Uwahoze ari umuvugizi wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika muri White House yatangaje ko aba bakomando ba Leta Zunze Ubumwe za Amerika nibaramuka binjiye ku butaka bwa Ukraine, igisirikare cy'Uburusiya cyiteguye kurimbura burundu iri tsinda ry'abakomando ba Leta Zunze Ubumwe za Amerika mu gihe baba bagerageje kwinjira ku butaka bwa Ukraine. Nyuma y'uko Leta Zunze Ubumwe za Amerika zironze ibitwaro ku butaka bwa Ukraine ndetse bagakora ibi bishoboka byose ngo bafashe igisirikare cya Ukraine gutsinda igisirikare cya nyakwa Perezida Vladimir Putin, ariko bikananirana. Leta Zunze Ubumwe za Amerika zatangiye gushaka uburyo zakohereza abakomando ku kibuga cy'imirwano. Diviziyo y'101 mu gisirikare cya Leta Zunze Ubumwe za Amerika yiswe Screaming Eagle igizwe n'abasirikare bagera mu bihumbi 47 yoherezwa muri Romania hafi y'igihugu cya Ukraine. Bikaba bivugwa ko iyi diviziyo yiteguye kwinjira ku butaka bwa Ukraine gufasha igisirikare cya Perezida Volodymyr Zelensky gikomeje gutsindwa bikomeye n'abakomando ba nyakwa Perezida Vladimir Putin. Paul Gray Roberts yatangaje ko igisirikare cya Leta Zunze Ubumwe za Amerika nikiramuka gikandagiye ku butaka bwa Ukraine, Uburusiya bwiteguye kuba bwakoresha intwaro rutura, intwaro ziremereye zizabafasha guhanagura burundu abasirikare b'Abanyamerika bazaba bibeshe bagakandagira ku butaka bwa Ukraine. Yakomeje avuga ko mu gihe igihugu cy'Uburusiya cyaba kirimbuye aba basirikare ba Leta Zunze Ubumwe za Amerika, Leta Zunze Ubumwe za Amerika nazo ziteguye kuba zasubiza igihugu cy'Uburusiya, bikaba byateza akaga gakomeye ku isi mu gihe ibi bihugu byaba bigiye mu ntambara aho byahanganira hakaba hahinduka isibaniro, ndetse isi yose ikaba ifite ubwoba ko ibi bihugu biramutse byinjiye mu ntambara byakoresha intwaro kirimbuzi zishobora kugira ingaruka ku isi hose. Ni mu gihe ku rundi ruhande Perezida wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika Joe Biden akomeje kuvuga ko igisirikare cy'Uburusiya cyiteguye kuba cyarasasa imwe muri misile kirimbuzi. Gusa Perezida Vladimir Putin we akaba avuga ko igisirikare cy'Uburusiya nta mpamvu gifite zo gukoresha intwaro kirimbuzi ku butaka bwa Ukraine. Perezida w'Uburusiya Vladimir Putin yatangaje ko igisirikare cy'Uburusiya kititeguye kuba cyakoresha intwaro kirimbuzi ku butaka bwa Ukraine. Avuga ko igisirikare cy'Uburusiya cyakoresha intwaro kirimbuzi mu gihe ibihugu by'uburengerazuba biyobowe na Leta Zunze Ubumwe za Amerika byaba bikomeje kuvogera ubusugire bw'igihugu cy'Uburusiya, bikaba byatumanya kwa Perezida Vladimir Putin afata icyemezo cyo gukoresha intwaro kirimbuzi mu rwego rwo kurinda Uburusiya ndetse n'ubutaka bw'Abarusiya. Yabwiye Leta Zunze Ubumwe za Amerika ko igisirikare cy'Uburusiya gifite ibikoresho bihagije kandi n'imbaraga zo kurwana urugamba. Avuga ko adakeneye intwaro kirimbuzi kugira atsinde igisirikare cya Ukraine. Mu bushotoranyi buhoraho bwa Leta Zunze Ubumwe za Amerika bakaba bakomeje gusunikira igisirikare cy'Uburusiya gukoresha intwaro kirimbuzi, ari nako bakomeje kurunda ibitwaro byinshi ku butaka bwa Ukraine ndetse no gufasha igisirikare cya Ukraine mu karere ka Kherson kari kuberamo imirwano ikomeye mu rwego rwo guca intege igisirikare cya nyakwa Perezida Vladimir Putin. Bakaba bakomeje kwirengagiza umuburo wa nyakwa Perezida Vladimir Putin wasabaga ibihugu by'uburengerazuba guhagarika ibikorwa byabo byo gukomeza kurunda ibitwaro ku butaka bwa Ukraine. Ibi bikaba ari bimwe mu bikorwa by'uburengerazuba byo gusunikiriza igisirikare cy'Uburusiya ngo gikoreshe intwaro kirimbuzi. Umunyamabanga wa gisirikare muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika Lloyd Austin yatangaje ko igisirikare cy'Ubushinwa giteje inkeke igisirikare cya Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Avuga ko igisirikare cy'Ubushinwa gitandukanye kure cyane n'igisirikare cy'Uburusiya mu bijyanye n'ikoranabuhanga ndetse no gukora intambara. Ubwo yavugaga ko igisirikare cy'Uburusiya imbaraga zacyo zagaragaye ubwo cyatangizaga ibikorwa byihariye bya gisirikare ku butaka bwa Ukraine. Akavuga ko Uburusiya budateje ikibazo Leta Zunze Ubumwe za Amerika, ahubwo igisirikare cy'Ubushinwa aricyo giteje akaga ko hazaza h'igisirikare cya Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Lloyd Austin yavuze ko igisirikare cy'Ubushinwa giteje ikibazo ndetse no mu ihangana rikomeye na Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Yavuze ko igisirikare cy'Ubushinwa cyubatse ikoranabuhanga rya gisirikare ndetse bafite tekinoloji igezweho mu bijyanye no gucura intwaro zikomeye zishobora kugera ku rwego rw'iziri mu bubiko bwa Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Twongeye kubaha ikaze ku makuru akomeye, ku makuru agaruka kuri politiki na diplomasi ku rwego mpuzamahanga, aho twibanda ku bikorwa bya gisirikare byatangijwe na nyakwa Perezida Vladimir Putin tariki 24 z'ukwa kabiri. Amakuru akomeye kandi yizewe nuko igisirikare cy'Uburusiya cyamaze kurunda intwaro nyinshi cyane kandi zikomeye ku butaka bwa Ukraine muri Kherson. Ibi byose nyakwa Perezida Vladimir Putin abikoze nyuma yuko ibihugu by'uburengerazuba biyobowe na Leta Zunze Ubumwe za Amerika byohereje intwaro nyinshi ku butaka bwa Ukraine mu mugambi wo gufasha igihugu cya Ukraine kwisubiza agace ka Kherson. Umwe mu bahanga mu by'intambara yatangarije Belarus dipartize ko Leta Zunze Ubumwe za Amerika zifite umugambi wo gutuma igisirikare cy'Uburusiya gitsindwa intambara ya Ukraine. Leta Zunze Ubumwe za Amerika zikaba zishaka kubanza gufasha igihugu cya Ukraine kwigarurira agace ka Kherson, ubundi abasirikare ba Ukraine bagakomeza bambuka mu ntara ya Crimea mu gihe igihugu cya Ukraine cyakwisubiza Kherson.
yaba inzira nziza yo kwinjira mu gace ka Crimea kigaruriwe n'igisirikare cy'Uburusiya mu mwaka wa 2014. Ubugambanyi bukomeye ibihugu by'uburengerazuba bigize umuryango wa NATO bibawe na Leta Zunze Ubumwe za Amerika birashaka gufasha igisirikare cya Ukraine kikisubiza agace ka Kherson. Nyuma yo kwisubiza agace ka Kherson, igisirikare cy'uburengerazuba kigakomeza gufasha Ukraine kwinjira mu ntara ya Crimea. Ibi bikaba byatuma igisirikare cy'Uburusiya gitakaza imbaraga nyinshi ndetse n'amayira abakomando ba nyakubahwa Perezida Vladimir Putin bakoresha binjira ku kibuga cy'imirwano, ndetse n'intwaro z'Uburusiya zikaba zinjirira mu ntara ya Crimea zikinjira muri Kherson mbere yuko zinjizwa ku kibuga cy'imirwano mu bindi bice byose bihanganiyemo igisirikare cy'Uburusiya ndetse n'abacancuro ba NATO. Ubutasi bw'igisirikare cya nyakubahwa Perezida Vladimir Putin bwamaze kuvumbura ko Leta Zunze Ubumwe za Amerika n'ibindi bihugu bigize umuryango wa NATO biri mu mugambi wo gufasha igisirikare cya Ukraine kikabanza kikigarurira Kherson. Mu gihe Kherson yaba ifashwe, byakorohera igisirikare cy'uburengerazuba n'abasirikare ba Ukraine kugaba ibitero muri Crimea ndetse no kwisubiza ibindi bice byose biri kugenzurwa n'igisirikare cy'Uburusiya nka Donetsk, Luhansk ndetse na Zaporizhia. Ibi byose nyuma y'ubutasi bukomeye bwa nyakubahwa Perezida Vladimir Putin, igisirikare cy'Uburusiya cyese gifata umwanzuro wo kurunda ibitwaro bikomeye muri Kherson, ubundi kikitegura guhangana n'inkozi z'ibibi z'uburengerazuba. Kuri page ya mbere y'igitangazamakuru Bomb Today hari inkuru ivuga ko igisirikare cy'Uburusiya cyamaze kwambutsa intwaro ziremereye muri Crimea, ibimodoka by'intambara byikoreye ibisasu bya muzinga, ndetse ku rundi ruhande igitangazamakuru Belarus Departize nacyo cyavuze ko igisirikare cy'Uburusiya cyakajije ibitero by'indege ku nzira zose zishobora gucishwamo ibitwaro by'uburengerazuba. Indege za kajugujugu za KA-52 zikaba ziri guhiga bukware amayira yose yo ku butaka ashobora gucishwaho intwaro zivuye mu gihugu cy'Ubudage ndetse na Polonye, dore ko ibi bihugu ari byo ibihugu bya NATO byifashisha byinjiza ibitwaro ku butaka bwa Ukraine. Ni mu gihe ku rundi ruhande indege z'intambara za Su-57 nazo zakajije ibitero ku buvumo bwose bwakekwagaho gucishwamo intwaro z'uburengerazuba. Izi ndege zikaba zikomeje kuhasuka misile ziremereye mu rwego rwo guca intege igisirikare cy'uburengerazuba kiyobowe na Leta Zunze Ubumwe za Amerika gikomeje kurunda ibitwaro biremereye ku butaka bwa Ukraine byo gufasha igisirikare cya Perezida Volodymyr Zelensky kwisubiza bimwe mu bice biri kugenzurwa n'igisirikare cy'Uburusiya ndetse byamaze komekwa ku gihugu cy'Uburusiya. Gusa ibihugu by'uburengerazuba bikomeje kwirengagiza itegeko rya nyakubahwa Perezida Vladimir Putin ryabuzaga ibihugu by'uburengerazuba gukomeza kurunda ibitwaro ku butaka bwa Ukraine. Nyakubahwa Perezida Vladimir Putin yandikiye ibihugu by'uburengerazuba abibuza gukomeza kurunda ibitwaro ku butaka bwa Ukraine, ariko ibi byose ibihugu by'uburengerazuba byakomeje kubyirengagiza. Perezida Vladimir Putin yavuze ko ibihugu by'uburengerazuba nibikomeza kurunda ibitwaro ku butaka bwa Ukraine azafata icyemezo gikomeye kandi kizagira ingaruka ku bihugu bikomeje kohereza intwaro. Ni mu gihe izi ntwaro z'uburengerazuba zikomeje guhungabanya umutekano w'Abarusiya ndetse no kwitambika umugambi wa nyakubahwa Perezida Vladimir Putin, umugambi w'ibikorwa bya gisirikare yatangije